Jaku bukai ku ke nadai legi nambahka baru nyadi ngena ngempa berengkah enggau sembiang iya nya sembiang nyengai kitai malam tu. Nyadi nyadi dalam nama Jesus Kristus kitai bengkuru sembiang malam tu kitai ngingat sereta masa semengat niang ibu kami Leja ataupun Muna anak Belon. Udah ninggal ke dunya injau tu, besampi awakka semengat menyadi kitai tu diau dalam pengelantang enggau selamat. Lalu nyerahka semengat menyadi kitai tu ke dalam ibun Allah Taala, kitai mega ngingatka lalu ngasaika Tuhan Jesus Kristus bisi enggau kitai diau ditu malam tu. Dalam kitai ti kena tinggal penusah baka tu laban kitai nemu Allah Taala sinu sereta ibuhka kitai. Tuhan Jesus Kristus empu bisi madah enti bisi dua tiga iku orang bengempuru besembiang dalam nama Aku, Aku bisi di tengah sida. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Saint Paul nulis surat ngagai bala orang Kristian ke diau di nengeri Rome bagi 14 ayat lapan ngagai semilan bejaku munyi tu. Nya aja sembiang kitai. Puji Tuhan. Haleluya. Kasih ngagai tuai rumah kitai ke udah lalu nyadi lay reader kitai ke ngatur sembiang kitai lemai tu ke udah ngemujurka pengawa sembiang iya nya kati ko sembiang ke tuai rumah sembiang sembiang nyenggai lalu sembiang nyenggai au sembiang nyenggai orang ke udah mati. Ai terima kasih sekali agi ngagai tuai rumah kitai Tuai Rumah Boris selaku lay reader di Pedalai ditu. Jadi malam tu aku tu tadi dipadu ke kami menyadi bejaku ke kitai taja pan aku tu tadi irau ke ukai ku tu tuai ke kami menyadi bisi menyadi kami ke tuai iya pun bisi ga datai aku ngasuh iya iya ngasuh aku ngasuh menyadi ke nombor dua ke nya ga tiga ke nya ke empat ke nya biak endar baru datai tadi bedau ngasuh iya ga aku da pelaba aku ngagai aku magang meh nya. Au nyadi. Engka utai ke ulih disebut aku meh lagi au. Iya kitai ke begulu ditu, sida ke begulu ari sepiak nya enggau sida ke di luar engka enda ninga kitai laban sida iya asyik munyi ku orang, asyik betikam ke utai di luar din. Tapi kitai nadai ngawa sida iya bisi enggau kitai ditu, iya dah manah iya enggau kitai ngibun pengawa kitai ke malam tu. Jadi aku muntang ke jaku aku, aku enda meri besai terima kasih ngagai semua kitai. Aku diraup aku sekali au, diraup aku sekali terubah tu aku meri besai terima kasih ngagai terumah sekali agi. Iya selaku tuai rumah ke ngiring ngembing pengawa kitai di rumah panjai pedalai ditu. Lalu pia mega aku ngidar ke semimit ngagai tuai rumah terumah ke ari ulu, ari ili. Ari atas, ari ai, pemesai-pemesai bukai ke bisi datai enggau kitai ditu lemai tu, iya nya kitai ke gawa ba opis perintah, kitai ke gawa ba opis kompeni, ari tuai-tuai masyarakat, lalu kita ke udah pinchin, lalu enda mia kita ke nyadi tukey-tukey nya pen diberi basa indu, laki, tuai, biak, semua diberi ku basa, ku lalu ku meri terima kasih ngagai kita ku isi datai ditu lemai tu. Munyi ku tuai rumah tadi, kita ku udah datai udah nyukung nulung enggau duit enggau ringgit. Nyadi aku tu disusuh sida nyusui pasal pengidup indai kami. Iya nya kumbai kitai biodata, biodata. Tauka iya kisah pengidup indai. Nyadi indai tu tadi diadaka dalam taun 1935. Diadaka dalam taun 1935 kena ke 28 ari bulan lapan. Nyadi enti kitai ngira taun nya. 35, nyadi taun tu 2025, nya alai indai kami tu tadi udah datai ba 90 taun umur iya, udah datai ba 90 taun. Yani Sindai Nati, iya ku bisi begulai enggau ditu. Tekan utai ke tinggi niki ke atas ke ka ngalit ke seput iya nya awak ke nya ulih belinsur ke baruh agi baru ati iya nyamai baru senat seput iya nya baru nyamai. Au nya nya penyakit indai kami meh nya. Udah nya tadi nyau kelama lama indai kami ke udah selalu peresa ke pedih perut nya tadi iya pun lalu Enda mukai-mukai tadi lalu serangkai nya penyakit nya tadi. Tinggi darah dia ga, au kolesterol tinggi dia ga, lalu kencing manis pun lalu dia ga. Lalu ari pedih perut iya lalu kencing manis, ari kencing manis iya darah tinggi, ari darah tinggi iya tinggi kolesterol. Nyadi tiga iti nya bepakai ke ubat, enda ulih makai ubat kencing manis iya lalu dituchuk. Udah ke betuchuk, lebuh maya chun betuchuk, kencing manis iya turun sampai iya nyuka luput anjung ke sepital lalu balat bepenti. Kurang bepenti, tuchuk enda betul, tinggi ga gula anjung ke sepital laban kelalu tinggi gula. Nya alai iya tadi selalu keluar sepital, eh masuk keluar masuk sepital. Lebuh maya iya ke kencing manis iya tinggi tauka kelalu baruh. Nyau kelama-lama udah nya diputung kitai ngena jaku pandak, dia indai kami tu tadi dalam taun tu tadi kitai bisi ngintu gawai. Maya kitai ke ngintu gawai nya tadi indai kami nang dugau-dugau ngemata kitai rami ditu. Ti kita bisi meda video aku dalam YouTube aku bisi kita meda indai aku bedugau-dugau. Meta ke kitai ke rami maya gawai tu tadi. Tak gerai iya nadai pengawa iya. Endang iya baka selama nya meh iya. Tang udah nya tadi kira dua hari udah ke tembu gawai dia indai ku kami indai kami tu tadi lalu melabat-melabat isi iya. Baruh iya besenggal-senggal kumbai kuris, kumbai gatal, unsut ga ubat gatal, beri ga poda. Beli ke puda Agnesia, puda mirah, enda ga gerai. Udah nya pengujung iya tadi iya nya tadi makin besai sebesai gatal iya nya. Udah nya tadi baru kami mai ke sepital pulai. Yesus kitai dagih ke tauka pulai gerai. Tang udah nya tadi pagi siti jam kira 7:30 apai ge lalu madah ke aku ari sepital. Madah ke indai semakin lembut selembut wai ku iya. Au ti lembut selembut wai ka penda minta ang dutur bai pulai ku aku. Au udah meh aku madah sida ku iya. Udah nya mesej baru madah baru iya telipon madah benung orang ngadu ke indai wai ku iya benung orang ngadu ke indai sida dutur sida misi benung penuh ditu ku iya ngadu ke indai. Nyadi iya enti udah meri indai tu nusu pukul 6, iya ke ditu iya indai tu mesti nusu pukul 6. Nusu ke indai tadi. Tang lebuh maya ke nusu iya tadi dia da tusu iya tadi enda abis bisi melumpa-melumpa. Au nya ke dikenda sebagai. Udah nya tadi lebuh maya iya ke tutur mayuh dia tadi. Au peda dia dulu muai ke aku nganu iya. Udah nya iya lalu telefon baru ke. Kena ke 7:40 pagi hari 21 ribulan 9 2025 apai agi madah indai kitai udah nadai. Nya pengujung ke cherita indai kami nya ari iya ke ada di San Ugol sampai ke sehari tu iya ditu kitai ditu ke nadai kena ke 21 ribulan 9. 2025 jam 7:40 pagi di Sepital Besai Sri Aman. Au. Jadi terang nya kini. Au nya aja au utai ku ulih ingat aku au. Enti bisi salah minta ampun. Aku agi ka nusut ke nya kena meda meda ke nya mit nama ai. Au agi ka aku nusut iya. Iya ke ari sida apai, iya ke ari indai. Au agi mayuh kali kait nya pia. Tang minta ampun ku enda ulih macha nya kelalu meh. Au. Nya aja. Terima kasih. Nyadi nangkan ke tu kitai deka ninga ke nyadi ke menjatan deka nusui ke kitai pasal adat lalu nama ti bukai ke sepatut disebut iya. Jadi enggau basa aku angkat ke nuan nyadi ku jatan. Lalu aku penudi hari tau kitai betanya ngagai tuai rumah kitai baka ni adat pemesai adat ti mayuh kitai ngereja penyadat. Ok nyadi nya ba pasal adat lah enda ga kitai tu ngubah ngemit ke adat ngemesai ke adat enda nitih ke adat tuai rumah iya ke biasa aja. Pia mega baka kitai baka dia ke dia enda peda kita dia ai irup nya kena indai ku beserara enggau kitai nyadi enti. Iya udah bejaku lagi enggau ngujung ke iya kitai sama ensepi ensepi ngini mimit lah ai nya laban nya ai beserara. Ya jadi utai bukai lain nadai nya aja. Pandai amai menyadi ngembiak.